Les masques nous relient aux aubes de l'enfance, au clair d'un blanc rayon de lune. Masque de mon enfance, image pieuse, la Caïna. Ma grand-mère me racontait l'histoire de la Caïna, la guerrière, la juive, la sorcière, qui régna sur les berbères de Gabès à Tanger et qui commandera crâne la résistance à l'invasion arabe. Armure claire et burnous rouge à cheval sur un alezan doré. Tous célèbrent sa gloire. Le désert a gardé la mémoire d'une femme à la beauté noire, ses cheveux de feu, ses yeux bleus et ses bijoux de métal gris. Longue errance sur sable. Et la montagne se souvient de la princesse de l'Aurès, de son foulard flottant au vent, visage nu des femmes libres. Ma tristesse d'entendre qu'au bout de ses conquêtes, sanglante, sa tête a roulé tout autour du puits. Masque de la nuit. Une fantasia. Le Moussem de Sidi Magdoul, le saint d'Essaouira, plein mois de juin. 20 cavaliers serrés, fusils au poing, richesse et splendeur de leurs costumes de fête, harnachements princiers, chevaux masqués en grand apparat, selles de maroquins, rouges, damasquinés, les blancs alternent avec les bruns. Et c'est parti pour la fantasia, le jeu du baroud, de la poudre, une grande cavalcade poussiéreuse, moukala dressée, capucines étincelantes et leurs incrustations d'ivoire, de nacre, de métal, gravures bariolées. Au bout de la course, debout sur l'étrier, un tir à l'unisson, tadala! Fracas, sous fumée blanche. Volte courte et retour au galop pour recharger. Dans la foule, des you-you stridents encouragent les cavaliers. Sous de longues djellabas rayées, des hommes jouent de la flûte et du tambourin, paradant au soleil, quelques costumes blancs aux ceintures fleuries. Un petit enfant rit. Dans la vallée de l'Ourika. Il y avait chaque année un temps sacré pour tous, rituel impérieux, temps des bénédictions. Réveil matutinal, on s'entasse excité dans de vieilles autos, la route resserrée serpente au long de l'Oued. On remonte à la source, un matin de printemps. Quelques maisons d'argile et des murs empisés. Le cortège, empressé, s'arrête après Tingir. Des serpents endormis, quelques sauterelles, provoquent des cris rieurs. Réprobation des mers, respecter la quiétude. Nous sommes au tombeau du vénéré Rabbi, le saint parmi les saints, Salomon, dit le serpent. Méditation près de la tombe en marbre blanc, la pièce est vaste et sombre. Un vieil homme est assis, phylactère de cuir sur la tête et le bras, calot, châle de soie. Dans la fraîche pénombre, il prononce à voix basse des phrases mystérieuses, d'une langue inconnue, à la faible lueur de bougies vacillantes. Cérémonial bien ordonné. Le candélabre en cuir ne consent nul éclat au bout de ses 7 branches. La mort est là, présente, cordiale,
bienveillante, une source de vie. La sagesse irradie, le saint nous sanctifie. Mon bras ne se souvient que du froid du tombeau. Je vois bien que chacun se recueille en silence, mais je n'y comprends rien. Mon père tient ma main, comblée, douce chaleur. Face à moi, la photo du saint homme, surpris, visage tourmenté, longue barbe bouclée, tête couverte par un tissu noir, brillant. Ses yeux ronds plongent droit dans votre âme. Masque. Mais avant le retour, tout le monde en maillot au bord de la rivière, près des cascades blanches. Et sur l'herbe mouillée, on sort le pique-nique, fraîcheur de l'air, peupliers, saules, pleureurs, tableaux de Manet, vers des arbres, terre ocre, briques rouges. Les souvenirs s'en mêlent. La superposition tombe, eau, joue sur le mot, hymne à la vie à peine masqué. Même image. Je suis dans un blanc cimetière, debout sur une tombe couverte de feuillage. Odeur de térébenthine. Des femmes imposantes portant des châles noirs, cortège des pleureuses. Il me semble que c'est mon grand-père qu'on enterre. Visage de douceur qui me revient au cœur, un tableau de Chagall. Longue barbe bouclée, tête couverte par un tissu noir brillant, ses yeux ronds plongent droit dans mon âme. Adieu,